Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman. Kembali lagi bersama saya. Kali ini saya membagikan sup kali ini buah pir ya. Sup kalau orang Jawa ya atau bisa dikasihkan untuk kasih makan biasanya jam 3 gitu terus kita tutup, sekitar 1 jam, kita rebus sekitar 1 jam ya, 50 sampai 60 menit, kira-kira 1 jam lah ya.